Kardom, ili runing tikathar kini ada pabirta Anton pen. Bakalia Police Station ke parlo ang kangalong ganja pen inodabang phi kachingna. Bukolia Police Station along kido raikom sai khietum kachirok tok ajok Bukolia Municipal Board angkang Janata Hindi High School adungalong iddo nahem raki biha klembang mate ganja kejor chong hupu Bukolia raikom sai khietum joy pen birta kelong tengsi matujong niphai trokani kang sam por phai phora minute thongke ba por malom raikom sai khietum kirika kuruga sai deng ponsi ongdung ganja neponunglo ganja pen kaching nang cheka bang phia phan raikom sai khietum che pari deng ponsi klar dakalam kachini ji aphan karju pater to asai klempon bomlo Keman ini pura kuria sama itu. Jeton. Koka langso LP School Headmaster Surya Singnar achiklo chiklota chedam dide. Alangli achiklo bainong cho enchon. EC School Thexer paching thonang ji pulote teacher bang mesenang ji ako jongsi than thepin chidam de pin pulote Charlie dun oso marabang na hok thai ji lapen thekbang widet ji. Son sinijang Karbi Anglong lakhapli soching constituency ka parlo what halang sodung hedalong kido umru kokalang so LP School a headmaster Surya Singnar chiklota lo che thandam de labang so pathak pherang ki pen ka humri tamahot hapu SMC president long bison rong hang a hin pen nang ka pachini do na tengke chiklo jon trok an dolo ka chewang vi pusi nang pachini do lapen hada ka Charlie dun oso marabang na hok thaiji la selangli headmaster Surya Singnar aphan la son ke chokchi de ji pusi SMC president a hin pen jongda labang so pathake ACCM Dr. Tuliram Rong Hangpen kedang long education in church Richard Tokpi lapen ke thekiding atum do an bang so pathak ko PC RD people laki mo porsi ethanpo amri pen hemari bongrong report Karbi Anglong news non hedjong asola damli tum kokalang so school long kara hang ni li socheng LP School long sido mal arona teng ken transforming kanang kilo sinili nangayon bang 27 ani sinili nangayon lo na sang long amang ken li arona teng pen DT government itum mapan effect ang lo prote la sa DT bang ni cha cheklen nang ko pasalani DT bang ken ni cheklen kon lo un an pen boriji sumar pan Cekleon bang dolo nang lidang nang thanta. Labang so school la. Nili cekleon tapleng pela. So school ke. Sudah unamba nili ka bori phans bori lo athema litum asumar aso tum apan litum makenang sok. Aprang asang litum kedantang. Kon ma litum kechok sela. Lapan susi litum community phans litum bori nei. Litum teacher puthak stame barong golo puthak stame bar sarkari boromra ngamra rong tum stame so puthalo akimi kiwang phangke litim SMC putha responsible lapan ngamra tum lapan local guardian itu hai are responsible umni litim masumar phan lalo litim kenan sot litim feature phan litim jongsi tumlang le politin litim masumar mang phangke litim kisum tapan sosial kisum litim Tang dia nang lilan tak bang dia tapi pu hala mo jong hen masor bang ni ko an lon nang lidak na potang so puta bang ke arona teng pen ni ka chini dun ateng ni li cheklo yon tap teng telang puta hadi nang li bang dia tapi ni ko an bang lo ante alang li la so puta bang ke non hajong li tuma SMC president kipu ateng bang ke hala nilong ke lunang lele he tamne son teachers training pusta nilita chini teacher training pun nilita kang ke headmaster lo pusta ron teng headmaster nang kul nang ipida masih nili assistant nang kalau masih nili ke tun job lo he ta ron teng bang lo teng bang nili chini dun
alang li sisteme 1 week du training du la pena phi abang ke non het jong ni phan lam thi pen nang ipu bang ke le bang long le dar lo an exam du alang li kopi exam lo non pi bomตั้งใจนอนนั่งสนารสังหบังระดับจิกเลยยอนทอมพลีโลนางท่านเทระบังสู้ผู้ทางนางลีกูปีโลกันดิงเจ็บปะกูปีเมสเซสปิงตุ la so putha bang ke non het jong ni tuma kokalang so LP sekolah presiden kaningje teng pen nilihin stramela son siningje dunji litum bang pa teacher not only for a single litum Karbi Anglong angkang yung si litum kimisen ni litum asumar litum akai litum rat apan litum longri apan kimisen ye bang phante sitame nilihin pen nili det la pugoli kadue teachers atum sitame litum la son ke klema bang ke bang pa bang pu sta chok chidlo wrong rub long sitame litum hawar long sitame litum yung sila so ru bang kimeya phan litum chilang le prote hinodai lasi education ahin sitame litum la son si litum chilang namni athama litum phrang kimeya phan la lo nilin pen lasi nilin meng tuning reading pu bang kalang li sitame non hajong litum presiden ki pu so kita tang ta la puan dulu punya libang cini unde sita non hajong kaningji ateng pen pulote la sonang sok sidei pusin lihin penta gudam ใครแต่งจะทานังพวกบุตรนังลีปุยจีมากมาเตะก็สอน la so teng pen abang kelang li sisteme nilihin pen aron la teng pen pulote la so abang usmar mesiani pulote alang li sisteme mesian pen kai teng sisteme nang jitha nang po ba wang nang po apa na phi bang ke nili bang ke so na yin pu bang ke actually abang ke kipudan tv bang ke wang nang po pen apa sisteme ma penam dik pen sisteme kai teng di tu masuma pa jula po nang po anche Indeng Kripli Karbi Farmer Association Mahangke Thekani Methangasa Hemalo Katalon Matijong ni Phai Trokani Karbi Farmer Association KFA Methangasa Hem Birla Long Indeng Kripli Amhangke Thekani Katalon Pon Bangso Mai Kachari Pon Laki Karbi Farmer Association Mai Puting Kuing Tipen Mai Chari Pondo Lapen KFA Chunbang Soron Sing Rong Pipen Alhi Pachini Pon Bangso Mai Long Alhi Amana Pengpen Kachetong Dun KFA Bidisir Mate Jaka Samai Pu Khorsing Teron Kiru Maipu Pidili Kuya Moses Teron Vice President Kaya Chunbang Steleningti KSYC Bipoltiso Lapen Kapre Hampanga Song Atumpen Chetongdun Halapu KERUF Amaipu Pidili Pen Kaning Jeponke Karbia Khaya Tum Kaching Thoto Nang Jipulote Sai Kachutiki ke Akenang Sot Lapen Bang Solong Katikia Warsai Kawiya Tumke Government Pen Kerabdu Lasi Ale Chendu Nang Po Lapen Adon Tin Hemtun Tin Atum Setami Scientific Aron pen katiki sitami claim do nang jiputa ning jipon. Dipu pen Surgeon Singh Timo Karbi Anglong News. Yarni lake Karbi Farmers Association namang pit kesing ningkan krip tige chogar nila ladak neliphanta bidi asar pusi nelihok ponlo lasi nang chetong dunlo misen lo alang litum ke claim ke dam lapen ke nili la Karbi Farmers Association kachari linja bang puatung phanan sitamega chuning rielam ke lapunlo non ke ilitum phane ke tang ke kache songa kai lasi katiki kang hoi sitame kache songa teng si deng nang kok lasi deng nang po pusi pulo la song bong pen ke Karbi Farmers Association atuma bang ke la katiki kang hoyamu Thedung kepacelar ke wanji abidi abangsi katiki kang hoya bang puatum along wan thek nang po lapen engdeng sia bang ke alang litum katiki kang hoya mo kang thur ji aphan ladak kachera babang puatum han kang thur ponji aphan government pen ko pp a scheme doma hala he a scheme sitame rong ajoan pele jiapan bori nang po lapen ke alang litum bori bom lo lapen la soteng si bori bom po pusi nilining thelo asi kenang sot abang ke non ke litum ke agriculture sita obsolete method of cultivation abang ke litum phan ke chok chelo
non abangke kopila scientific method of cultivation abangsi claim dun nang kokpo la silason lo pulotang te kopi pi sige claim nai ma ko son si claim nai ma la pen labang so amo kang thuria bang apan government atum kopi pia scheme ke deng doma hala hai kadok ka velam ke la katiki kang hoya rat angno Karbi Farmers Association atum one thekpo one pinang po pusineli choningri dunlo lasi ning thelo alang litum lahai kenang sot asayan bang alang litum claim po non eprang sitam Sangeeta Mirtha Hempen Barju Ema Chiklo Johnny playing that anta a hem chibang with it. Lakhain Korab Lidio Pani MEC constituency ke Parlopon, Borpathar police station and Kangsilone Jan, Sardokaro Maker Thomas Mirtha Achor, Sangeeta Mirtha Chiklo Johnny playing that a pianta a hem Nangchi Lily that po a birta, Nilitum, Apirang Kipen, Birta, Nangpali. La Sonsi, Birta Krib Damahut, Nang Kisunge Povek, a hem to Natumpen. Nagapachini do na tengki, Sangeeta Mirtha kedamtang, achiklo hempen barju yamatsi non puanta hem chibang wederlo. La soajo adonarap a hempen chenglo, ke pinang an chiriponlo, bonta non an chetame chitheklong lederlo. Sangeeta Mirtha laki asumar banghinilo, lapen akipia bangki, chulang setami chubomlang. La si Sangeeta Mirtha phan theklonga bangaling setami la beralong ki pipon, mobile number 7896540990 la so number long prap chin pen nang pachini ikwek thapusi kisong ke phowek a hem to na tum pen kachoningri pedopon তেতিয়া এইটোৱে আপোনাক কৈছে যদি দেখি পায় তেতিয়া আপোনাবিলাক আৰু জানকাৰীটো দিব লাগে জনাই দিব লাগে जहाँ भी आए हले भी माने घर तो आइब লাগিব আৰু ঘৰতে নাই ভুলাই के घरे आइब লাগে আৰু